Kua hokona te peita mokomokorea a Goldie o tētahi tapairu o Ngāti Awa mō tētahi utu nui noa atu i tā te whare hoko i taua peita i whakaaro ai i Tāmaki Makaurau ināpō. A superb early work with a beautiful luminous sort of palette and lovely high detailing. Tokomaha ngā tāngata i kaingākau ki tēnei peita o Wiri Pine Ninia, nāwai rā ka hokona mō te 200 e 81 mano tāra. E whā whakatupuranga tētahi whānau e pupuri ana i te peita nei, nā tētahi tangata whairawa tūmataiti i hoko, nā reira e kore pea e kitea anō e Ngāi Tūmatawhānui mō te wā roa.